Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ТӀаккха хӀун эр дара, хӀун эр дара, Ӏаламах лаьцна? Валлахь, чӀогӀа хаза Ӏалам ду, Ӏалам вай мел дийцчи, массо а хенахь Ӏалам, вай Ӏаламан ала хӀума а дац. ТӀаккха хӀара вайн тӀехьа дерг. Ша тайпа тамашийна шов ду хӀара, ша санна шийла а долуш. Хаза шов ду. ДаьргӀоша охьадигина тӀе ду хӀара шайна. ХӀара Дала гӀоза ма лайлара мел молуш волчо, тӀаккха Делан беркат ду-кх хӀара. Делахь ду, хаза шов ду. Вай ши чара а боккхуш, волавелла хьалавеанера. Делахь, вай шинна а хаза самукъа а дели. О, хаза самукъа дели. Коьрто хаза са а даьй, хӀокху Ӏаламо бӀаьрг, дог делош. Иштта хьан вогӀуш ву-кх вай шиъ догӀу. Дала мукъ лахь.